Assalamu alaikum viewers. I'm Mohammed Nazim with the second lecture on organization development. Today's lecture is a continuation of the previous one because there were lots of things which are yet to be resolved, yet to be defined, yet to be explored, so that you may have a complete picture of what organization development is. I'll certainly like to go through the past lectures and cover the salient features. But before I do that, I would like to focus on a couple of things. I said to you that one of my desires, one of my hopes, one of my efforts during these lectures would be to transform you as well. While I teach you how to learn the concepts, how to learn the techniques of transforming, of reorganizing the various corporations or companies you'll be working in the future, you have to start focusing on yourself as well. While reforming, developing the organization is one aspect, you have to start working on your personal development as well. When we talk about an organization doesn't work in a vacuum. It doesn't work in an isolation. People are a part of the organization. And people like you, students like you, would be heading the organizations. Therefore, it is important for you to start from today and see what are the things which you would like to incorporate in yourself so that you become a leader, a good manager of the future companies. I mentioned in my lecture that the times have changed, and the times have changed so drastically that ordinary person is finding it very hard to keep pace with the technology. And technology is crisscrossing the globe. Organizations are moving to every nook and corner. And that is why the managers today are developing within themselves flexibility, capabilities to adapt to the various changes, and at the same time change the rules of the game as well. In my last lecture, I said that in newer organizations, people are being paid for their performance more than for the time they spend in the organizations. The reason being, information technology has made the thing so easy. While they have made the thing so easy, they have made the things difficult as well. Remember, I mentioned to you that if you do not select your jobs very carefully, time is not very far off when, if you are doing the same job again and again, machines will replace persons. That's why you need to create within yourself innovativeness, develop new techniques, working differently with people. And that is why my focus throughout the lectures would be on you too. That's a part of my assignment, to see that while you're learning the concepts, while you upgrade yourself in various techniques, you should at the same time direct and focus your energies towards yourself as well. I would be giving you certain tips, and I would be also raising certain points which will create a curiosity in you to find out what is the real answer. Because the diagnosis has to be done by you. That is why I want you to be a thinking student. I want you to be a thinking person. If you develop that technique to think, you will start observing. And when you start observing, you will start analyzing. I believe that you must have paid a lot of attention to very many things which I raised in my last lecture. I told you that the consumers have changed their lifestyles more rapidly than the technology has enforced its own implications on the people. I told you that the consumers are looking for greener projects, greener products. They are looking ecologically on the functioning of the organizations. So you need to know what are these trends.
abreast yourself with the latest knowledge and latest trends so that you do not lag behind. Also, another point which I mentioned in my last lecture, and I would be re-emphasizing, I'll be repeating, I'll be focusing again and again, that there is a shift from quantity to quality. I said to you that growth doesn't ensure development. Of course, growth is a part, but development is the enhancement of your potential. It's enhancement of your capabilities. So that is why I would like to see in you as well that you change the quality of your life. And that quality change can come only if you shift your focus from quantitative accumulations to qualitative change in your life. And that can only come if you start thinking. I gave you a couple of examples which I don't want to repeat again, but go back to those examples and start thinking that how can a qualitative change come into your life. Only if you realize the importance of that in your own personal life, you'll be able to transfer that to your environment. And I think what could be a better environment than start working from your home. आप खुद अपने घर में देखें कि आप अभी से कैसे क्वालिटेटिव चेंज ला सकते हैं, आप अपना वर्किंग पैटर्न कैसे बेहतर कर सकते हैं, आप अपने आप को कैसे डिसिप्लिन कर सकते हैं, आप अपने आप को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं. If you could succeed at home, bringing change within your own small family, I tell you, you'll be the most successful person. But automatically, it will become a part of your life. अगले लेक्चर्स में मैं आपको बताऊंगा कि बहुत फोकस जितने सोशल साइंटिस्ट, जितने ओडी प्रैक्टिशनर्स हैं, उनका मेन फोकस होगा कल्चरल चेंज के ऊपर, नॉर्म्स के ऊपर, एटीट्यूडनल चेंज पे, बिहेवियरल चेंज पे. और याद रहे कि मैंने जो डेफिनेशन ओडी की दी थी उसके अंदर आखिरी पॉइंट ये था, यूजिंग द बिहेवियरल साइंस. I will be coming back to that point again, but that is what I want you to start doing today. So therefore, don't take these things very lightly. जहां हम OD पे फोकस कर रहे हैं, we have to start focusing on ourselves, because you are an essential component of the whole system. मैंने लास्ट लेक्चर में जब OD को डिफाइन किया तो मैंने कहा OD comprises of two words, organization and development. मैंने कैसे ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट को कंबाइन करके आपको बताया कि चेंजिंग द इफेक्टिवनेस एंड इंप्रूविंग द हेल्थ इन एन ऑर्गेनाइजेशन मींस डेवलपमेंट. बट अगेन आई सेड डेवलपमेंट डजंट मीन यू कट डाउन ऑन जॉब्स. डाउन साइजिंग आप कर दें, आप लोगों को रिमूव कर दें, आप कॉस्ट नीचे ले आए. दैट इज ओनली अ पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम. मैंने ultimately I brought you to the point to accept that OD basically means bettering the organization, enhancing the capacity of the people working in the organization. So when we came to that point, मैंने आगे उसको और further split किया. And that is my way of bringing the issues, various issues into the definition. Because initially अगर मैं आपको ये definition देता, perhaps you would have really been confused a lot. But having understood that growth not necessarily incorporates development, उसके लिए और बहुत सी चीजें जरूरी हैं. हमने 6 चीजें आइडेंटिफाई कर ली जहां से मैंने अपना लास्ट लेक्चर खत्म किया था. And that comprised the definition of OD. अगर मैं उस definition को दोबारा रिपीट करूं so you will be able to get the picture very clear, and further I will break it down to more nitty-gritties to understand the whole concept of organization development. मैंने कहा था organization development is an effort which is planned. That is, it has to be according to some scheme. अगर किसी organization के अंदर कोई ऐसी effort की जाए जो कि प्लान्ड ना हो तो वो ओडी नहीं.
सवाल यहां पैदा होता है कि even if you're doing a planning for a change, it might not produce good results what you want. अगर आपके प्लानिंग में खराबी है तो automatically the results will not be the same. तो यहां when I say that it's a planned effort, I have to further break it down, जो कि आज मैं करूंगा. I said the OD has to be an organization-wide effort. What does it mean? Does it mean that total quality management आप उसकी कर दें organization की, और वो भूल जाएं aspects जो कि मैंने आपको एक पिक्चर में दिखाए थे कि 6 और दूसरे aspects हैं जो कि आपकी organization के ऊपर affect कर रहे हैं. Consumers हैं, suppliers हैं, union है, government है, stockholders हैं, वगैरह वगैरह. So does it mean only focusing on organization-wide changes would mean OD? No. Then third aspect I said to you that it has to be managed from the top. What does it mean? If the top boss decides, एक whimsical वो decision लेता है, रात को सोता है, सुबह उठता है, I must change the whole structure of my organization. Is it OD? Not at all. I have to further break it down. मैं आपको बताऊंगा कि what does it mean when I say it has to be managed from the top. Fourth aspect OD का जो मैंने आपको बताया, that it increases the organization effectiveness and health. Of course, अगर मैं लोगों को machines से replace कर दूं, अगर the teams which are working in an organization, they are not helping each other, they are fighting, there's a lot of politics, and no amount of training is resolving, and I eliminate those people and put robots, automation कर देता हूं. Is it OD? No, it's not OD. I talked about planned intervention in the organization's processes. Of course, any management who wants to bring in certain changes, those are the interventions which are planned. Last aspect, OD की definition में था, that behavioral science knowledge. This changes the complexion. You have to take into consideration that while you are tackling the issues which are pertained, which deal with machinery, the process, who are the people who are working on the machines? That is important too. So human factor बहुत important है. अब जबकि आपके सामने ये सारी पिक्चर क्लियर हो गई और मैंने बता दिया कि ओडी की डेफिनेशन जो कि रिचर्ड बैकार्ड ने दी, उसको मैंने 6 एस्पेक्ट्स में जब ब्रेक डाउन किया है, तो आई नीड टू क्लैरिफाई फर्दर एंड एक्सप्लेन यू इन डिटेल व्हाट डज ईच एस्पेक्ट मीन. लेकिन एक चीज क्लियर है यहां से कि ये सारी चीजें इनकॉर्पोरेट करने के लिए, ये सारी चीजें इंट्रोड्यूस करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन में यू नीड एन एक्सटर्नल फैक्टर, यू नीड एन एक्सपर्ट, यू नीड एन एडवाइजर, यू नीड अ कंसल्टेंट, और वो कंसल्टेंट है ओडी कंसल्टेंट. ऑल दीज चेंजेस हैव टू बी ब्रॉट इन बाय एन एक्सटर्नल. व्हाई? इसका जवाब मैं आगे दूंगा, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग a person at the top of the pyramid can have a full view नीचे क्या हो रहा है. नीचे बंदा बैठा हुआ, उसको ऊपर नहीं पता लगेगा. And a person sitting outside can have still a better view, complete picture of the pyramid, because top वाला बंदा still will be missing something जिसके ऊपर वो बैठा हुआ है. So an external auditor, external consultant can be a better guide, and also the OD consultant carries a lot of experience. तो हम यहां से चलेंगे with all these things cleared, the concepts cleared, that OD की definition पे हमने further और dilate करना है. मैंने आपसे कहा कि हमें कंसल्टेंट की जरूरत होगी. आइए हम देखते हैं कि कितने किस्म के कंसल्टेंट हैं. आज ऑर्गेनाइजेशंस किन किन टाइप के कंसल्टेंट से ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर डेवलपमेंट और चेंजेस ला रहे हैं. कंसल्टिंग टू ऑर्गेनाइजेशंस कैन टेक मेनी फॉर्म्स. ट्रेडिशनल एक्सपर्ट मॉडल्स ऑफ कंसल्टिंग आर purchase of expertise model,
डॉक्टर पेशेंट मॉडल एंड प्रोसेस कंसल्टेशन मॉडल। आइए हम ये तीनों मॉडल्स को एक एक करके देखते हैं एंड फाइंड आउट क्या ये मॉडल्स क्लोजर टू ओडी हैं कि नहीं। पहला मॉडल कंसल्टिंग का परचेजिंग ऑफ एक्सपर्टीज मॉडल। कभी कभार ऑर्गेनाइजेशंस में द टॉप मैन, द मैनेजर और अ ग्रुप, दे नीड सम सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन gathering either from within the organization or outside the organization. That is, they want to know how are the consumers behaving with their products, or they would like to know what are the employees thinking. ऐसी कंसल्टेशन में more or less सर्वेस हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशंस या तो खुद इसलिए नहीं करना चाहती कि उसमें बायसनेस आ सकती है, और अदरवाइज दे वांट टू हैव अ क्लियर पिक्चर by hiring a third party to do the survey for them. Whatever be the reason, it could be either they do not have the expertise or they want to have a fair assessment. So, company could have another option that they want to go in for a merger. लेकिन merger पे जाने से पहले दूसरी ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, merger के बाद लोग क्या सोचेंगे, मार्केटिंग हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी, वगैरह वगैरह। ये सारे इश्यूज जो हैं आर टेकन अप इन दिस सॉर्ट ऑफ कंसल्टेंसी एंड नॉर्मली दिस इज डन बाय एन आउटसाइड, लेकिन बड़ी फोकस्ड, एंटायरली स्पेसिफिक एंड इट डजंट अफेक्ट द होल ऑर्गेनाइजेशन। दूसरी टाइप ऑफ कंसल्टेंसी सर्विसेज जो ऑर्गेनाइजेशंस कभी कभी हायर करती हैं, दैट इज डॉक्टर पेशेंट मॉडल। जैसे कि नाम से जाहिर है, जब इंसान बीमार होता है तो वो डॉक्टर के पास जाकर अपने सिम्टम्स, अपनी तकालीफ बताता है, एंड द डॉक्टर प्रिस्क्राइब्स मेडिसिन। ही और शी डायग्नोजेस एंड देन प्रिस्क्राइब्स what to do, what to take. Similarly, in organizations, when there's certain sort of ailment in an organization, अगर उसके अंदर किसी किस्म की प्रॉब्लम है, let's say the organizations are suffering from low morale at a particular plant, or they are being over budget and behind schedule on a major project, or a high performer is suddenly not taking interest, that a manager who has suddenly become a low performer has a situation में, that is, they want a remedial solution. That is where they need an external person to come in and advise. But again, this is a very focused approach. Low morale है, absenteeism है, product में कहीं खराबी आ रही है, तो ऐसा कंसल्टेंट एक लोकलाइज्ड इफेक्ट को डील करता है। तीसरा मॉडल, दैट इज प्रोसेस कंसल्टेशन मॉडल। हियर द कंसल्टेंट is working in a slightly different environment. He is working in a slightly different manner, closer to what the OD consultant would be doing. In the process consultation model, the consultant works with the leader and the group to diagnose the strengths and weaknesses, identifies problems and opportunities, and develops action plans and methods for reaching desired goals. अब देखिए, इस मॉडल के अंदर द कंसल्टेंट इज गिविंग अ लिटिल बिट ऑफ लीवे, जरा ज्यादा इंडिपेंडेंस दे रहा है पिछले मॉडल से, एंड वर्क्स अलोंग विद द ग्रुप, अलोंग विद द लीडर, एंड ट्रेन्स देम दैट वेल यू कैन डू दिस प्रॉब्लम योरसेल्फ। इस मॉडल के अंदर दे वुड बी टैकलिंग द प्रॉब्लम्स मोर और लेस द सेम एज in the previous models. Low morale है या कोई marketing strategy बनानी है, but the consultant, the process consultant will be working with the group and helping the client to gather data and also learn from the data. In some way, अगरचे ये traditional model है, लेकिन किसी हद तक transfers the know-how, helps to generate their own
explore their own capability through involving the group. मगर ये भी ओडी के तरीकों के मुताबिक एक कंप्लीट प्लान्ड प्रोसेस नहीं, ये फिर भी ट्रेडिशनल मॉडल्स में आता है. So now the question is, what is OD, which I said it's a unique change strategy? Unique in the sense that although in other processes, in other methodologies, change does occur, but the change which comes through OD process is different. आइए देखते हैं कि OD प्रैक्टिशनर जो है, जिसको हमने बाहर से हायर करना है, उसके गोल्स, उसके टारगेट्स क्या हैं. अगर उसके गोल्स और टारगेट्स OD की डेफिनेशन के साथ मिलते हैं, तो फिर एग्जैक्टली वो प्रैक्टिशनर ऑर्गेनाइजेशन को इन रियल सेंस, जो कि सोशल साइंटिस्ट और OD के गुरुज थे, जो उन्होंने आइडियाज दिए थे, उसी के मुताबिक वो चेंजेस को इनकॉर्पोरेट कर सकेगा. मैं आपको स्लाइड के ऊपर अगेन OD की डेफिनेशन के वही 6 पॉइंट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द OD प्रैक्टिशनर दिखा रहा हूं. OD प्रैक्टिशनर के गोल्स और टारगेट्स में सबसे पहला वही एस्पेक्ट होगा प्लान चेंज. वो भी जो चेंज लाएगा पिछले कंसल्टेंट्स के मुताबिक वो बाहर से प्रिस्क्रिप्शन नहीं देगा, प्लान चेंज करेगा. और कैसे करेगा मैं अभी आप थोड़ी देर के बाद आपको डिटेल में बताऊंगा. कोलैबोरेटिव अप्रोच होगी, विल बी इनकॉर्पोरेटिंग टीम्स. अगेन आई एम गोइंग टू डायलेट इन डिटेल व्हाट सॉर्ट ऑफ टीम्स आर गोइंग टू बी डेवलप्ड फॉर दिस. अल्टीमेट आउटकम जो डेफिनेशन में था, इंक्रीजिंग इफेक्टिवनेस एंड हेल्थ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, ये भी गोल इसी का जहन में होगा, टू इंप्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड परफॉर्मेंस ऑफ द पीपल वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन. ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज को प्रैक्टिस करेगा. दैट इज वुड नॉट प्रेफर मशीन्स ओवर पीपल. रोबोट्स नहीं लाएगा अनलेस एंड अनटिल देयर इज नो अदर वे आउट, but basically would like to resolve the conflicts, solve the humanistic problems. उनके अंदर cooperation, renewing किस्म की वो teams बनाएगा. So humanistic values होंगी. Systems approach होगी. Here it is not totally mechanistic systems, but systems के अंदर subsystems हैं. That would be the approach. Scientific approach होगी. यहां मैं आपको बताऊंगा कि scientific approach क्या है. Because सोशल साइंटिस्ट जितने गुरुज थे, जैसे रिचर्ड पैकार्ड था, उसने बहुत सी थियरीज जो थी वो डेवलप की थी कि कैसे बिहेवियरल साइंसेस को हमने इनकॉर्पोरेट करना है. लिहाजा नॉट बेस्ड इंटायरली ऑन साइंस, बट नॉट कंप्लीटली डिवोर्सिंग द साइंस, बेस्ड ऑन सर्टन लॉजिक. सो इनकी अप्रोच बेसिकली साइंटिफिक होगी. आइए सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ OD जो डेफिनेशन के मुताबिक और जो OD प्रैक्टिशनर्स ने अभी आपके सामने गोल्स और टारगेट्स रखे क्या हैं. सबसे पहला, एन OD प्रोग्राम इज अ लॉन्ग रेंज प्लान्ड एंड सस्टेन्ड एफर्ट दैट अनफोल्ड्स अकॉर्डिंग टू अ स्ट्रेटजी. अब देखिए पहली स्टेटमेंट. अब आई एम गोइंग इनटू डिटेल्स. 1, लॉन्ग रेंज. सेकेंड, planned and sustained effort, continuous effort. Third, it's according to a strategy. बगैर स्ट्रेटजी के नहीं ये सारी चीजें होंगी. सेकेंड एस्पेक्ट क्या है, अब मैं इनको डिटेल्स में लेके जाऊंगा. लेट मी एक्सप्लेन ऑल दीज, एन्यूमरेट देम वन बाय वन सो दैट यू मे हैव एन आइडिया कि मैं किन किन पे ज्यादा एम्फेसिस ले करूंगा. द OD कंसल्टेंट establishes a unique relationship with client system members. It is very important for a OD consultant to establish relationship क्या होगी, because OD consultant is going to work long sustained period के लिए. लिहाजा need to know कि आपस में relationship क्या होगी. क्या डॉक्टर पेशेंट की रिलेशनशिप है, क्या बाहर से एक एक्सटर्नल कंसल्टेंट आया है, एक प्रिस्क्रिप्शन देगा चला जाएगा, या फॉर अ सर्टन स्ट्रेटजी, मार्केटिंग स्ट्रेटजी के लिए उनको प्रोसेस चेंज के लिए बुलाया है एंड दे विल गो अवे. रिलेशनशिप क्या होगा, दैट नीड्स टू बी एक्सप्लेन्ड.
The targets of OD interventions differentiate OD from other improvement strategies. इनकी strategies बड़ी मुख्तलिफ होंगी. क्या होंगी मैं आगे explain करूँ. OD consultants utilize a behavioral science base. I have already told you earlier. The desired outcomes of OD are distinctive in nature. Very clear उनके रिजल्ट्स आपको बताएंगे कि कैसे ऑर्गेनाइजेशंस कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म होगी. बिकॉज होलिस्टिक है, पूरा सिस्टम चेंज. एक डिपार्टमेंट को चेंज नहीं करेंगे. इवन इफ देयर इज अ प्रॉब्लम इन वन डिपार्टमेंट, बट येट द ओडी प्रैक्टिशनर विल लुक at the various components of the system because basically they are interrelated, interconnected, in harmony में काम कर रहे हैं. अगर harmony में काम नहीं कर रहे होंगे तो OD consultant will tell that something is wrong. Goals and objectives are not being achieved or will not be achieved because there is no cohesion in the various units functioning in the organization. आइए पहले पॉइंट को थोड़ा सा डिटेल के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं. मैंने कहा था पहला पॉइंट है लॉन्ग रेंज. लॉन्ग रेंज था, प्लान एंड सस्टेन था और स्ट्रेटेजी था. मैं आपको बताना चाहता हूं लॉन्ग रेंज का क्या मतलब है. व्हाट डज इट मीन लॉन्ग रेंज? द रीजन वी से लॉन्ग रेंज इज दैट चेंजिंग अ सिस्टम्स कल्चर एंड प्रोसेसेस इज अ डिफिकल्ट, कॉम्प्लिकेटेड एंड लॉन्ग टर्म मैटर. एंड सेकेंडली, organization problems are multifaceted and complex. One-shot interventions probably cannot solve such problems. अब यहां ये दोनों चीजों से एक चीज बहुत क्लियर है, that the OD consultant is focused on changing the culture, and also OD realizes that the system of any organization is not very simple to be intervened easily. लिहाजा इसके लिए one shot intervention is not possible. That was the flaw with the previous consultants. They came for a short period of time, report तैयार की और चले गए. Here, long range means it could be 1 year, 2 years, 3 years, or it could continue on. As a matter of fact, long range really means कि कंसल्टेंट का ऑर्गेनाइजेशन के साथ रिलेशनशिप कभी भी टूटता नहीं. द कंसल्टेंट नेवर डिवोर्सेस द ऑर्गेनाइजेशन जिसके साथ वो काम कर चुका हो. वो इसलिए कि ओडी कंसल्टेंट ने बाहर से बैठकर लोगों के साथ काम करके उनको रिवाइटलाइज करने के बाद knows well what are the intrinsic weaknesses and where are the areas जिनमें प्रॉब्लम्स दोबारा रिकर हो सकती है, प्रॉब्लम दोबारा आ सकती है. और ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर अगरचे ओडी कंसल्टेंट क्रिएट्स दैट कैपेसिटी दैट दे कुड चेंज विद द टाइम, बट नॉर्मली ह्यूमन बीइंग्स हैव अ टेंडेंसी टू रिवर्ट बैक टू द ओल्ड हैबिट्स. लिहाजा ओडी कंसल्टेंट की जरूरत पड़ती ही रहती. दिस समथिंग कल्चरल. कुछ लोग ऐसे हैं जो कि कॉन्स्टेंटली अपने आप पे काम करते रहेंगे एंड विल चेंज एंड अडेप्ट विद द सिचुएशन, विद द एनवायरमेंट. बट मोर और लेस पीपल इन एन ऑर्गेनाइजेशन, बिकॉज ऑफ पोलिटिकल इन्फ्लुएंसेस, बिकॉज ऑफ लॉबीज, बिकॉज ऑफ ग्रुप्स, टेंड टू हैव कॉन्फ्लिक्ट्स जो मैग्नीफाई कर जाते हैं. इसलिए ओडी कंसल्टेंट का हमेशा रिलेशनशिप 1 से ज्यादा साल के लिए होता है. one time intervention is not possible. दूसरा पॉइंट था planned and sustained effort. An organizational subsystem is created. That is, when OD intervenes, the organization creates a separate department which is called as the OD department. And since the organization is never transformed completely, ये OD department अपने में इनबिल्ड करता है उन सारी कैपेसिटीज को जो कि उनको टाइमली रिक्वायर्ड होगी. माइंड इट, अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन ओडी डिपार्टमेंट बनाने के बाद यह समझती है कि अब ओडी कंसल्टेंट की रिप्लेसमेंट हमने इन हाउस बना ली है,
तो that will not be organization development. पहले मैंने कहा था ये लॉन्ग रेंज है, अब मैंने कहा था उसके साथ सस्टेन्ड रिलेशनशिप रखनी पड़ती है. Although the consultant helps in building the OD department, but yet since the environment is changing continuously, global economy continuously change हो रही है, तो ये जरूरी नहीं आज जो आपने चेंज इनकॉर्पोरेट कर ली अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, कल आपको फर्दर चेंज नहीं करना पड़ेगा. So it's a continuous process. The only thing constant is change. आगे चल के बताऊंगा. That is why OD consultant needs to be constantly in working relationship. चूंकि organizations constantly change होती रहेंगी because of the external factors, लिहाजा हमेशा organizations को OD consultant की जरूरत पड़ती रहेगी. आपने देखा होगा कि बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस BMR करवाती हैं, दैट इज बैलेंसिंग मॉडर्नाइजेशन एंड रीवैम्पिंग. इसमें इक्विपमेंट्स चेंज होते हैं और बहुत सारे प्रोसेसेस चेंज, एंड ऑफ कोर्स इट डज ब्रिंग इन अ लॉट ऑफ इंप्रूवमेंट इन द ओवरऑल सिस्टम. नाउ टॉकिंग अबाउट द थर्ड पार्ट ऑफ द स्टेटमेंट, व्हिच इज दैट द होल थिंग unfolds according to our strategy. Let's see what does the word strategy mean. Strategy is a part of the planned nature of OD program, almost always involving an overall strategy. That is, the consultants and clients develop overall goals and paths to goals on organization development programs, and these guide the programmatic activities. When I say strategy, it is pretty clear that both the client and the OD consultant, they know where they want to take the organization to. Organization को कहां देखना चाहते हैं, उसकी strategic position कहां है, that needs to be cleared. And OD consultant and the client makes the goals very clear so that there's no confusion. Coming to the next point, the OD consultant establishes a unique relationship with client system members. In this, the consultant seeks and maintains a collaborative relationship of relative equality with the organization members. Consultant-client relationship is that of relative equality. That is, the two parties come together as relative equals, each possessing knowledge and skills different from but needed by the other. मैंने शुरू में कहा था कि जब इंटरवेंशन OD कंसल्टेंट करता है ऑर्गेनाइजेशन में, तो थिंग्स आर वेरी क्लियर दैट व्हाट द रिलेशनशिप इज गोइंग टू बी. यहां यह बात जहन में रखिएगा कि OD कंसल्टेंट अपना रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करने में इक्वालिटी का एलिमेंट कभी सैक्रिफाइस नहीं करता, और ना ही वो क्लाइंट को ये अंडरस्टैंडिंग देता है कि he or she is an expert, because there are certain areas जिसमें client knows much more and the OD only facilitates. At times OD consultant acts as an expert, but most of the time he or she is a facilitator. वो facilitator का पार्ट कैसे अदा करता है? That is, most of the time, while interacting with the members or the client, the OD consultant asks questions. He is a question asker and then helps them find the answers. Not that thrusts upon the answers, never thrusts solution on the client members. That is, it's a basic thing that the OD consultant must have a clear belief that OD consultant facilitates and does not provide ready-made answers. OD consultant के 3 distinct beliefs हैं. पहला belief. The first belief is simply an affirmation of the efficacy of division of labor and responsibility.
Here I mean that the OD is best at structuring activities. वो activities को structure कर सकता है. But the client knows to bring out the best out of the team. The client needs to explore the capacity, the capability inherent, which somehow lies buried. So therefore the first belief is distinction of the roles. Consultant ने क्या करना है role और client का role क्या है. Second belief. The second belief is derived from the question, where is the best solution to this problem likely to be found? Now to answer this question, it needs to be very clearly embedded in the minds of both the client and the OD consultant that real answer should come from the client members. अगर client consultant को इस निगाह से देख रहे हैं, they are sharing the information that he or she is going to give the solution of the problem, then again that will be traditional model. The question is that this is the main thing which the OD tries to establish during the relationship कि भाई आपने problems का हल आपने तलाश करना है and I am going to help you find the answer. That is the belief of the OD consultant. The third belief. The third belief is that the responsibility for changing something rests ultimately in the client system members, not in the consultant. That is, questions के answers और problems के हल निकलने कहाँ से हैं? Client member से. So therefore, it is not the responsibility of the OD consultant that he or she should own all those which is, or for the matter, all those things coming out of the consultation process. The client members must own the problems and they also must own the answers to those problems. The reason is, it's very clear. जब तक लोग problems को own नहीं करेंगे और उनके solutions को own नहीं करेंगे, lasting change नहीं आएगा. That's a very important thing in any management relationship, that when you take your people into confidence, decision making में जब उनको involve करते हैं, तो they should own the decision which comes out of that meeting or of that comes out of that process. Next point. The nature of the intervention differentiates OD from other improvement strategy. And how does it differentiates? One, OD consultants fashion, conduct or cause to happen interventions. Second, OD consultants try to inculcate diagnostic skills, self-analytical skills and reflexive skills in organization members. Now, these 2 points, तीसरा मैं बाद में बताऊंगा. The focus of the OD consultant is कि वो जो teams बनी हुई हैं, और for that matter जो OD का department है, उसके अंदर उन्होंने वो skill transfer करनी है ताकि they must have in-house capacity to diagnose skills, to diagnose the problems. They should be able to self-analyze the various skills hidden in them and also look back and improve upon. OD consultant सिर्फ conduct करता है. He or she causes to happen various interventions which will be taken lately. Third point here in this very statement is that there need to be system improvement. The emphasis of OD is on the system rather than the individual as the target of change. जैसे मैंने पहले कहा था कि OD consultant individual पे focus नहीं करता. OD consultant एक सब सिस्टम पे focus नहीं करता. वो एक खास ग्रुप पे focus नहीं करता. In an organization, if there's a management problem, there's a conflict issue, there's financial issue, marketing issue, will not focus on the marketing department or for that group. In totality, system, subsystems पे focus करता है. When I say subsystems, automatically it means
people are involved in it. Under no circumstances हम लोगों को eliminate करेंगे. Even if the focus is on the machines, on the process, people would come first. Next point, हम characteristics of OD का देखते हैं. The targets of OD interventions differentiate OD from other improvement strategies. वो कैसे? The OD presentation calls for certain configuration of people as targets of OD intervention. अब आ गया वक्त OD intervention का. सबसे पहले कंसल्टेंट फोकस करेगा, आइडेंटिफाई करेगा एंड विल मेक द मेंबर्स टारगेट कि कौन सी कॉन्फ़िगरेशन लोगों की है जिन पे फोकस बहुत ज्यादा जरूरी है. बिकॉज इन एन ऑर्गेनाइजेशन देयर आर क्लैंस, देयर आर पीपल हु एट टाइम्स आर रोल मॉडल्स और दूसरे उसको देख के फॉलो करते हैं. अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में कुछ लोगों को ट्रेन कर दिया जाए, कुछ लोगों को इस तरीके से उनकी कैपेसिटी बढ़ा दी जाए कि वो रोल मॉडल हो जाएं, इवन इफ दे आर नॉट फंक्शनिंग, दे विल स्टार्ट फंक्शनिंग वेल, और दूसरे लोग उनको देखकर दे विल स्टार्ट कॉपिंग देम. सो ओडी कंसल्टेंट स्पेशली ऐसे लोगों को सबसे पहले फोकस करता है. सेकेंड, व्हाट गोज ऑन बिटवीन यूनिट्स is also of vital importance in organizational effectiveness. Thus, intergroup configurations are a second major target of OD interventions. पहले OD consultant ने individuals पे focus किया. अब now focuses on intergroup configurations, moving very scientifically. आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि इसकी भी बेस scientific theory पे है. So therefore, first working on smaller groups, then intergroup. Third, the third target of OD interventions is the organization's processes and culture. Here, totality के ऊपर अब intergroup से पूरी organization के ऊपर आ रहा है. Now the OD consultant will see कि overall organization का culture क्या है, working environment क्या है, लोगों की वैल्यूज क्या हैं, लोगों के नॉर्म्स क्या हैं, मिशन क्या है, विजन क्या है. दैट इज द लास्ट स्टेज. दैट इज ओडी कंसल्टेंट इज प्रोग्रेसिंग, एज आई सेड, विद अ सर्टेन स्ट्रेटजी, प्लान, लॉन्ग टर्म, सारी चीजें अब आपके सामने रोल होके आनी चाहिए कि ओडी कंसल्टेंट स्टेप बाय स्टेप अपने तीनों बिलीफ्स के साथ इस तरह से इंटरवेंशंस करता है. नेक्स्ट पॉइंट in the characteristics of OD. OD consultants utilize a behavioral science base. That is, OD is an applied field in which theories, concepts, and practices from sociology, psychology, psychiatry, education economics, and management are brought to bear on real organization problems. अब देखिए, चूंकि ये एक साइंस बेस्ड अप्रोच है, all those sciences, behavioral sciences, dealing with people working together, human psychology, human interface, interaction, all are kept into mind. And the OD consultant starts working in this area as well. Last characteristics of OD. The desired outcome of OD are distinctive in nature. First, enhancing congruence between organizational structure, processes, strategy, people, and culture. Second, developing new and creative organizational solutions. And third, developing the organization's self-renewing capacity. It is these self-renewal outcomes that seem particularly distinctive in the OD process. Okay, now having explained the last characteristic of OD, one thing has finally emerged, that ultimately the OD consultant, having done all the jobs required for setting up the teams, the organizational pattern, and bring the people together, the OD, internal OD structure, finally the OD consultant focuses on the various components of the organization
and helps the members of the organization to see that there is well congruence between the various units, processes, strategy और culture. ये ना हो कि कहीं इन सारे components में which compose the body of the organization, somewhere there is a friction. जैसे मैंने शुरू में कहा था कि based on people, the OD consultant has sufficiently worked with the team to find out, to diagnose internal conflicts. Now, at this stage, सारे लोग focused, well organized to see what is the vision of the company. What is the goal? That is why the last focus of the OD consultant is in सबकी आपस में cohesion, ताकि just like the various components of a watch, they should work in harmony, in balance, coordination, so that in future too, अगर कभी organization में और further changes की जरूरत हो, तो they could identify and work together. Having done that, organizations के अंदर एक inbuilt capacity जो है वो सामने आती है. That is, they can take creative work, they can take creative solutions, they can look for more opportunities, and that is what I say, adaptive organizations बन जाती हैं. From very dormant to growing. But ये result है renewing groups का. जो नीचे जो लोग आपस में teams हैं, that is, they learn to renew their potential and look for more opportunities. Decision making में भी ये involve होते हैं. They take initiatives and look forward to developing further, growing with the company. Having said that, we have ultimately come to a stage where we now well understand the pura OD process is based on certain scientific realities. OD consultant under no circumstances forgets that basically it is the people who are working together with a background that what the social scientists discovered from their experiences working with different organizations, that there has to be action and research going simultaneously. ये मैं अगले लेक्चर में इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा. Because मैंने जहां आपको कहा था कि it's scientific based, but I did not mention it. It was the work of another scientific guru जिसने कहा था कि total base organization का action research पे होना चाहिए. वहां whenever people take some action should be based on some research. And you must have noticed the OD consultant ने diagnostic abilities, diagnostic techniques में भी इन टीम को तैयार किया था. Today, the final explanation of the OD definition must have given you a very clear picture that this is quite different from one short intervention previously you might have thought of. It's a continuous process, it's a renewing activity, और इस एक्टिविटी के अंदर ऑर्गेनाइजेशन इन टोटलिटी इन्वॉल्व होती है. और सबसे बड़ी बात कि ऑर्गेनाइजेशन का टॉप मैन, द मैन एट द टॉप, टेक्स द इनिशिएटिव. एंड नाउ इट मस्ट हैव बीन वेरी क्लियर टू यू. मैंने शुरू में कहा था कि इट्स मैनेज्ड फ्रॉम द टॉप. मैनेजिंग फ्रॉम द टॉप नेवर मेंट दैट he or she was transformed और सारी organization नीचे trickle down होगी policies, आइंदा इस तरह से काम करना है. No, not at all. First, it was the top man who realized that there was some problem with the organization, and that's how the top man allocated the budget, formed the team, gave the people time, and OD came into action. I hope you must have understood it well. Inshallah, we will continue from here further. It is just the start.
But don't forget that you have to work on it. And as I said in the beginning, start thinking, observing, and analyzing situations yourself. Thank you. Khuda Hafiz.